Operami erinarsortartut immikkut nuannaarutissaqarluarput. Nuuteeraliaami maannakkumut 5000-it sinnerlugit tunineqarsimalereerpoq. Juulliaqqap aqagunnerani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siullermilli angallannermut tunngasumik aallarniuteqaqqaasaagut. Juulliliivinnerani silaannakkut imaatigullu juullisioriassallutit angalasut tamarluinnangajammik apuuffissaminut apuunneqarput. Inuilli marluk apuuffissaminut apuutinngitsoortussatut Air Greenlandimit oqaatigineqarpoq. Juullerluinnalerneranut ileqquusarpoq juullimut ilaqutsiartarneq silaannakkut imaluunniit imaatigut. Paasiniaanitsinnilu paasivarput silaannakkut angallannermi taamatullu aamma imaatigut angallannermi angallanneqartussat tamarluinnangajammik apuunneqarsimasut apuuffissaminnut. Massakkut pilersaarutit malillugit ullaaq Nuummut tikippoq. Pilersaarutit malinnikuuaat kisianni Sisimiunut kinguaattooruteqalaarnikuuvoq avannernera peqqutigalugu. Silaannakkulli ilaasissanik angallassineq allaanerulaarpoq. Der er desværre to passagerer i hele systemet på nuværende tidspunkt, som ikke når frem til der, hvor de skulle være. Ajoraluartumik inuit marluk aaqqissuussinitsinni apuuffissaminnut apuutinngitsoortussanngorput. Tassa Nuugaatsiamiit Københavniliartussaagaluartoq, kiisalu Kulusummiit Uummanniartussaagaluartoq apuutinngitsoortussanngorput. Silaannakkut angalasussat inuit marluk eqqaassanngikkaanni juullisioriarfissaminnut apuunneqarnissaat tamaviaarutigineqarpoq. Det står godt til nu her. Nu er det den 23., og de seneste dages forsinkelser, dem har vi sådan set. Maannakkumut tikillugu tassa ullumi decembarip 23-ani sila peqqutaalluni kinguaattoornerit tamakkinngavillugit aaqqiivigineqareerput. Ikinngutigut, suleqativut, Kulusummiit ilaasuilu 26 kitaanut angalasussat kinguaattooqqapput. Maannakkorpiarli orninneqarput, taava kitaanut inuit arfinillit ilaasorineqassapput, ilaat Nuummukartut, ilaalli Qeqertarsuup Tunuanukassallutik. Taamaattumik ualimut immikkut timmisartuussinissarput pilersaarutigaarput. Suluusalinnik qulimiguulimmillu Qasigiannguanut angallassinissarput ilanngullugu. Juulliararli ilanngullugu timmisartuussinissaq pisariaqassaaq. Nordgrønland, Upernavik, der er også flyvninger. Det er primært Avannaani Upernavik eqqarsaatigalugu tassani silamik peqquteqarluta kinguaattooqqavugut. Qulimiguulimmillu ullumikkut aqagulu timmisartuussinissarput pilersaarutigaarput. Taamaattumik piffissaq kingullerpaaq atorlugu angalasussat apuuffissaminnut apuunneqartussaapput. Sinersortaat Sarfaq Ittuk juullip ukiortaallu akornanni angallassereeruni januaarip arfineq-aappaaniit martsip 20 tungaanut ukiuunerani angallassiunnaarallassaaq. Kangaatsiami sapaatip akunneri marluk matuma siorna anorersuarnerani alianaaqisumik angallateeqqat 14-it kivipput. Angallateeraateqarsimasullu juullilernerani pilersuisumit sipaatsunnartumik ullumi tunineqarput. Tassa pilersuisoq Kangaatsiaq angallateersersimasunnut juullimi tunissuteqarpoq, tunissutigaallu nerisassat assigiinngitsut 1499 koruuninik nalillit. Pilersuisup tusagassiuutinut nalunaarummini oqaatigaat ilaqutariit nalaannerluisut pilersuisup misiginneqatigigaat neriuutigalugulu suliffeqarfissuup tunissutaat ilaqutariit nalliuttorsuarni iluaqutigilaarumaaraat. Erinarsornermut saaginnariarta. Operamik erinarsortartut Ida Heinrich aamma Josef Lund Josefsen immikkut nuannaarutissaqarput. Nuuteeraliaami juullisiutinik imaqartoq maannakkumut 5000-it sinnerlugit tunineqarsimalereerpoq. 5000-it tunereersimalerpagut massakkut sinnerlugit. Nuanneqaaq, misigisaq tupinnarpoq aamma tuppallernartorujussuuvoq. Qatsortisimaarnaqaaq. Tassa kuultinnakkatta 21. december tusarnaartitsigatta ukioq manna. Tusarnaartitsineq kingullermik. Ja. Nuuteeraliaat nuannareqaara oktobarip 31-anili saqqummerpoq. Tunisaqarluarnermullu tamanna nipilersoqataasimassasorineqarpoq. Isumaqarpugut piffissaq eqqortumik saqqummiullugu siusinaarluta naak suli juullerpaluttut assigiinngitsut iluamik saqqumminngikkaluarluta kisianni inuit periarfissillugit aamma juullimut qilanaartuusiilluta, soorlu juullimut pissamaarneq suli annerulersillugu. Ullut qulingiluat ingerlaannartut 3000 nungukkamik. Taamaattumik inniminneeqqippugut 2000-inik. Tamatumalu kingorna aamma 2000-inik inniminneeqqipput. Tassa normu siulleq qujassutigaara ulloq pilluaqqusaasoq nuannarisorujussuuara. Taallartaa imartoorujussuugami attortinnarlunilu. Operartartullu aappaagumut nuuteeqqamik nutaamik saqqummersitsissamaalereerput. Juullisiummik allamik. Tassani eqqarsarpugut ingerlaannaq amerlanerusut inniminnissavagut taamatut kipiluttunarnermik inniminniisaqattaarluni. Taamatut aamma ilinniarfigisorujussuuarput nuuteeraliorneq siulleq. Nuuteeqqat tunineqartut 6000-it sinnerneqarsimagaangata platinamik nersornaasiisoqartarpoq. Juullimut ammartagaq Tidsrejsenimik taaguuteqartumi DR1-ikkut aallakaatinneqartartumi pingaarnertut Sofiamik ateqarluni inuttaasup Bibiane Ivalu Kreutzmannip 16-inik ukiullip kalaallimik anaanaqarlunilu ilaqutaqartup peqataanini tusaamasannguussutigaa. Sandheden er, Danmarkimi juullimut ammartakkami Tidsrejsenimik taaguuteqartumi nuannarineqarluartumilu. At de begge to betyder rigtig meget for mig. Bibiane Ivalu Kreutzmann Danmarkimi inunngortoq kalaallimik Og det vil jeg bare gerne have, I skal vide, anaanaqarlunilu Sisimiuni ilaqutaqartoq ammartakkami pingaarnertut Sofiamik ateqarluni inuttaavoq. Jamen, det er rigtig fedt. Jeg elsker at lave skuespil. Misigisaq nuanneqaaq, isiginnaartitsinermi assut aamma nuannareqaara. Birk, er du klar? Hvad er det for noget tøj, I har på? Tidsrejsenimi qaammatit arfineq-marluk immiunneqarsimasoq Politiken allappoq. Isiginnaartitsiartummi tusaamasat peqatigalugit immiussisoqarpoq. Jamen, det har været fedt at møde dem og spille sammen med dem. Isiginnaartitsisartut naapillugit assut nuannerpoq pingaartumik isiginnaartitseqatigalugit. Uret tikker, tiden går, hvad venter du på? Lad den ikke gå i stå. Bibiane Ivalu Kreutzmannip juullimut ammartakkamik oqaluttualiortoq Paul Bjerre pisiniarfimmiitilluni Føteximi nalaatsornerinnakkut naapinneratigut pingaarnertut inuttanngorpoq. Ammartagaq Tidsrejsen aqagu naggammik aallakaatinneqartussanngorpoq. Bibiane Ivalu Kreutzmannilu isiginnaartitsisartunngornissaminik siunissami takorluugaqareerpoq. Jeg vil rigtig, rigtig gerne være skuespiller, så det er det, jeg satser på. Flyver gennem tid og sted. Passer på, jeg falder ned. Ender på Qaqortumi ileqquulersimasoq, tassa nalunaaqutaq unnuaqeqqarluinnarnerani innuttaasut iliveqarfimmi naneruusiinikkut tussiaqatigiinnikkullu kingumut katersuutussanngorput. Ilaqutaasut peerutereernikut ilerrisa nalliuttuni naneruumik ikitsiffigisarneri takornartaajunnaarnikuuvoq. Juullisioriartorluni Qaqortumut tikittoq aamma taamaaliortarpoq. Tassa pingaaruteqartorujussuuvoq anaanannguaq 2003 kræfterneq qimagunnikuugami. Siorna aamma maanga juulliliaratta aamma ikikkiartorparput. Aajunannguaq. Immaqa, naa. Qaqortoq apisimanermik iliviutini tammaagaluarpaa. Aa, naa, tammaallutik. Naa. Qujanartumillu nanivaa. Ui. Pingaaruteqaqaaq uani naneritilernissaa. Eqqaamanartarnermik tikilluni maqaasinartarami. Oqiliallattaqaanga soorlumi tassa naammassisassara naammassiartorlugu. Oqilillinga qiimatsillinga Nuummut uteqqittarpunga. Qaqortormiut ileqqoriligaat unnuap qeqqanut naneruussisarneq alutorineqarluarpoq. Tassa alutornartukuluuvoq imaat. Aamma isima ajunngeqaaq. Nalunaaqutaq unnuap qeqqanut Qaqortormiut iliveqarfimmi naneruummik ikitsiartukaassapput. Aqagu juulliaqqami silassamik ilimasaarut. Naqitsinisaffik Baffinip kangerliumarngata nalaaniittup kitaata annersaa nittaallertitanngikkuniuk nittaatippaa. Sumiiffiillu ilaanni kujasikanngisimik kujasimmilluunniit anorseratsinngikkunniuk suffarisisittarlugu. Qaanaamili panernassaaq ilaatigullu allaaqqississalluni. Nunatta kujasinnersaani nuiassaaq nittaallertassallunilu. Tunup sineriaani nuissertassaaq sumiiffiillu ilaanni nittaallertassalluni. Illoqqortoormiunili panernassaaq allaaqqississallunilu. Isiginnaartartusi ilissi juullimi tamassi ullorsiornissassinnik suleqatigiinnit pilluaqqusivugut. Qanortoq ulloq nuannersumik atorluarisiuk. Tulliani Qanorooqaqqissaaq decembarip 29-ani 30-anilu. Eqqaamallugu sumiluunniit juulli ataasiuvoq, unnissiorluarisi.